noite, bem-vindo à segunda parte da gala Somos Cabo Verde. N sta li pa ben faze un homenagem a un stilo musical, un stilo, novu stilo musical ki sta na Cabo Verde. É nada más nada menos ke Kutxipó. Kel pesoa ki inventa Kutxipó el é un pesoa ki sta ta faze txeu susesu. El sta ta da spetaklu na tudu kantu di Cabo Verde. Senhoras e senhores, nu resebe li Djoka di Somada! Un salva di palma ben forti pa Djoka di Somada! Omi ki inventa Kutxipó. Despacito, li na Cabo Verde nu ta vive sabi, li na Cabo Verde nu ta brinca sabi, li na Cabo Verde nu ta vive sabi. Despacito. E asin Djoka di Somada Djoka e sima tudu kabuverdianu, prinsipalmenti músiku, ku kel alegria na korason i riba di palku. Mas Djoka bu toma dos groginhu so pode ser. No, un so, pokinhu, so pa relaxa korpu. Pamodi N sta kunpanha kel lema ki ta fla, É modi? Mas vida. Izatamenti. Mas, Djoka, kuzê ki bu traze gentis li na Somos Cabo Verde? Bon, mi N ka traze ningen ki sta li nada, poi mi ningen ki sta li ka dinheru pa N traze nada. I tanbe ningen ka da nkumenda pa N traze ningen li. Nau, N sta pergunta-u kuzê ku ben ku el di Somada. Bon, pa alén di mangi, N traze un bodi ki dja N bende-l. N traze nha gaita ku nha ropa blazer li bazofu. Nau, falandu di ropa, pur akazu nhu tene un ropa ben bunitu. Kel-li e nhu ben ku el di Olanda? Nau, enbóra N spera pa nhos bisti-m, nhos ka bisti-m. Dja N ba panha un foru koltxon ki N tinha na kaza. N da kel rapaz jeitozu ki txoma Sizu Sinzu Prainha pa faze-m breza. Nau, é ka Sizu Prainha, Sizu Gamboa. Gamboa, Prainha, tudu é bera-mar. Agora N ta pergunta nho, e. Ma, xa retifika, nhu kaba fla un kuza li ki nhu sta ta po na prubléma. Nhu fla ma N sta da spetáklu tudu lugar, tudu simana, ki é mintira. Nau, kel-li é un manera di promove artistas, né? Ki nos jornalista nu ten. É mau maneras. Pamodi mi N tene dívida ku txeu algen. Ó kes reunion na tilivizon ta intxi boka ta fla ma N sta da spetáklu tudu kou. Manhan sedu es ta manxe na porta pa e ba rasibi. Mas nton anho nhu ka sa ta da nhu ka sa ta da show na txeu lugar? Nau, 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 mi so so na Somalia ki N ta da. Nton na praia pa primeru bes ki nhu sa ta ben ku na ku Somos Cabo Verde primeru bes sa ba praia? Nau, kandu N na saku di pó na inísiu N daba na Parki 5 di Julhu. Oh, na Parki 5 di Julhu? Izatamenti. Eh, isso é bon. Nton na Parki 5 di Julhu kaza sta xeiu, pa Parki 5 di Julhu ta bai txeu algen. Nau, sta un bokadu di algen, trandu kes 25 pulísia ki sta di siguransa, sta mas 3 rapaz ki ta pui son, nau, na bankada sta 6, 6 nau, 7 algen. 7 ou 6? 7, 7. Pamodi sta dos rapaz ki ta laba karu, sta dos sinhora di linpeza, sta dos rapazinhu ki akopa tins ku kel sinhora ki sta na porta kasa da banhu. 7, 7. I mo ki foi kumunikason nho ku públiku na primeru bes? Gosta i gosta. Si oji N sta li grasas a es, pamodi es ki da-m forsa, es fla es sta la tudu dia pa N bai pa N ba toka, ma N ka ta pode bai pamodi situason ka ta da. Nu kre sabe agora mo ki surji kel ideia di kel stilu di kutxipó. Konta-nu li. Bon, mi ideia surji mi ku nha kunpadri i nu tivi ki inprovisa. Nu staba prontu pa nu ba grava i funaná, nu staba tudu filadu ku Dabi Lopi. Ma dipôs kantu N txiga na Sukupira ki N sa oia Mamadu, N sa oia Demba ta panha múzika di algen. Ta faze txokota, ta grava ti pa 50 skuru. Ningen ka ta toma atitudi, N fla, N ka ta grava. N vez di N grava CD pa es kopia, N grava logu pendrive. I pendrive sta senpri sta ser ben aseiti? Tudu ias ki nhu entra nhu atxa. Agora, nho nhu fla nho ku kunpadri di nho, ne? Izatamenti. Mas kumpadri di nho e ka e ka e pamodi ki e ka sta li? Epa, kumpadri e e sta bastanti frustradu, e sta tristi, e ti e panha un overdozi di medu ki nen na rua e ka sta sai. Pamodi? Kuzê ki kontisi ku el ki panha overdozi? Ate i kel ora e tardi N ba txoma-l pa nu ben di Tigala li, e fla ma e ka ta pode ben pamodi mi sta baxu. Mi dja dizanima, mi ka sabe si e ta suisida ou si e ta mata kabesa. No, e pamodi nhu, pamodi. Nhu konta kuzê ki kontise ku el. Pamodi ki kontise Bon, kunpadri, últimus dias saiu notísia na internet ki ta fla ma un sinhor na Áfrika di Sul ki navega ku buru. Ma kel sinhor sta susputu pa kaza ku kel buru. Rapaz la somadu dja pô-l na kabésa ma kel-li é sen buru na Kabu Verdi. Kunpadri fika preokupadu. Nau, é un kuza mésmu preokupanti. Na, mi mésmu sta preokupadu ku kel situason li. Anho sta preokupadu pamodi si nhu kunpadri podu kaza ku buru? Nau, mi sta preokupadu pa ka pô-m padrinhu kazamentu. Agora, anho i spetaklu, nton nhu da na Parku 5 di Julhu, nton ker dizer ki spetaklu más grandi ki nhu sta ta da li é ku kes povu li, ku povu más txeu? Si, pratikamenti, ma mi kandu N kriaba ku txipô é pa nu da spetaklu ku algen txeu ki ten kalor pa ta grita, pa ta faze puera. Tá, nton anho é undi ki nhu kre faze spetaklu? Nhu undi ki nhu sta ta pensa na spetaklu? Na stádiu di futibol ô? É nho Kruz Kredu, kanpu di futibol sa da prublema pa juga bola, txabi ka ten pa da speti pa juga bola, nhu imajina pa ku txipô. So ses da-m kópia di txabi. Tá, pur akazu di kel manera li, bon, pur akazu nhu ten razon. Agora, mo ki nhu sta ta xinti li? N sta xinti fofu. Mas, nhu sabe ma Kutxipó é un múzika ki sa ta faze txeu susésu. Nau, kel mi ki ta fla nho. I nhu sabe ma, bu sabe ma há tanbê rapazis ki sa ta faze txeu susésu. Nau, rapaz é bon, mas pa pagu é mi. I nen nhu ka ta fla. É dia na trenu seleson di Purtugal ki sa ta jugá Tasa Konfederason na Rúsia, Eliseu di Benfika, Nelson Semedo di Benfika, Ku Gerson Fernandes Sport, es poi un kutxipô, Fernando Santos, trenador, ku Cristiano Ronaldo pila kutxipô ti soris baza. Kel-li é novidadi pa mi. I na Merka es dias ba faze un festa logu Kabu Verdi ka dadu lisensa. Trump fla ma si ten kutxipô el ta da un simana di festa. Na kel-li é kurason tanbê. I imigrantis dja sabe ma Trump ka ta kre pa kuzas bai mariadu ku imigranti. Es ka ta kre brinkadera ku imigranti. Nau, nau, nau. E ta rispeta. Gosi so ki ten prublema ku kes rapaz di latinu, Méxiku, kes lugar la. Pamodi rapaz ka ta inova. E Trump fla ma e sta xatiadu pamodi rapaz kre so salsa, merengue, txa txa txa. Ma el gosta kre kutxi pó. E te faze un video na sinal pika sta ta baza kutxi pó. E faze un video na sinal. Ta da so pasu galu, da ku pó so di pa baxu. Kel é Trump ki da? Exatamente. Bom, kel kel é novidadi pa mi. Ma nho xa-m pa konta, nho ki kasa jornalista, nho é ki tudu kuza é novidadi pa nho. Em vez di nhu da algen novidadi, nho tudu kuza é novidadi pa nho. Oh, omi, anu pasadu staba un sinhor li ki N staba la ta fazeba riportajen ki xatia-m kabesa e da-m risposta ki kel kuza tudu algen atxa-l txokota na interneti. I N ta spera ma nhu ta ruspeta-m, nhu ta ruspeta tudu jornalista kabuverdianu. I N ta da un salva di palma pa tudu jornalista kabuverdianu ki sta li i na mundu fora. N ten novi anu, N ten novi anu di kursu, N ten novi anu ta kursa na Brazil. N kursa na Brazil ben. Brazil li na Txá San António. Ó, mi é midjór nu para bo sinon dja N odja ma di li ku nos branban ma nu ta kai na pisina. Agora, kual ki é mensaji ku ta manda pa gentis ki sta li e pa tudu mundu ki sta ta odja-u? N ta manda pa rapaz DJ ki sta ta xatia ku mi pamodi ma ku txipui kunpridu. Boati gosi ti 4 ora, rapaz ka ten xansi fazi mix. Pamodi ki kotxipô ten un ora, un ora i tal. Ki bo tras kotxipô 4 ora da. DJ Mundo sa ta ba pa dizinpregu. Não, por acaso kel-li sa ta leba algen pa dizinpregu mesmu. Nhu, nhu ka pode sa ta dizinprega DJ. Nhu é trabadju samariadu. Não, trabadju ka samariadu, resebe ki samariadu. Ti pa nhos artista. Artista ku ki ten prublema ku resebe propi. Mas prontu, nu sa ta kuazi ta tirmina ku ku konversa. I kual ki é maior sonhu di nho? Bon, ami maior sonhu di meu é pa N da spetaku internasional pa ku txipô sta riba la ki tin pa ba toma prêmiu na MTV djuntu ku Rihanna, Jay-Z. Oh, izajeradu go! Kel-li parse ma é mutu inpusível. É ka inpusível, basta pô-s un algen ki da númeru di kel bruxu ki sta trabadja ku Benfika ta txiga. Bon, si sta algun algen li ki tene algun nunbru di Benfika, sinhor ministru, nhu tene nunbru di kel bruxu di Benfika? Si algun algen li ki tene kel nunbru di kel bruxu, bon, si nhos tene, nhos da-l, ki kel sonhu li ta realiza. Agora, N ta perguntou, e abo bu faze so pendrive e clipe ki sta na moda gosi, bu ka sta ta faze clipe? Não, clipe N sta tudu preparadu. N sta preparadu pa N grava clipe ku kel maior pikena ki posi na clipe, kel ki posi na clipe di Gêmea. Kel pikena? Exatamente. A sério? Nu sta tudu filadu. Nhos sta tudu filadu, a sério? Falta so autorizason di nha mudjer pa nu fila ku el. Bon, agora. Ma nhu, prontu, agora go, nhu ben dja nu papia txeu, ma nhu sta ganha ku gana ka toka. Nhos, nhos, algun artista gosta ganha di grasa. Gentis, nhos kre kutxi pó, nhos ka kre kutxi pó? Mas nhu ka ta da un múzika? E si sistema sta nta toka. Sistema? Timótiu ku Cabo Verde ku bai si sistema sta ka sta si sta nta toka. Bon, si ten kuza ki Si ten kuza ki ka ta falta li sistema. Pamodi é dias un vizinhu di meu ki enteradu bosa spera sistema pa tra papel di óbitu. Bon sinhor, midjor midjor nu finda li nu so é Cabo Verde nos é un so. Midjor nu finda li ku un bon múzika. Ma mi ku txi invental pa toka si ten bailarinu, si ten bailarinu N ta toka. Oh, sta algen li ki kre badja, ki ta badja ku txipó? Tudu algen li sta kunvidadu. Sta algen li ki ta badja ku txipó? Si ka ten, ka ta toka. Ten? Nau, si ka ten, ami tanbe N gosta di ku txipó. Li di jornalista mi é badjador, N ta badja ku txipó. Primeru nha se badja nhu al sabe. Bon, nton N ta toka. Banda, nhos kunpanha nton. Peguei, Deus ka ta olha pa mi, Deus ka ta tra di fronta. Jornalista di Cabo Verde ta fronta. Só mai homi di Guiné ka odjan.